nyob zoo os, ntawm no ces kuv yog Kub Hawj. Ok, ces yav tas los nej twb pom kuv hais tias kuv nyiam dab tsi thiab tsis nyiam dab tsi thiab Meskas yom, ces hnub no kuv ho rov qab khoom thiab, ok. Ces kuv yuav los hais tias yam hais tias teb chaws Meskas no muaj es teb chaws Nplog ho tsis muaj yom, rau qhov tias tej thaum thaum ub kuv tseem nyob Nplog teb ces kuv twb tsis paub tias, yus twb tsis paub txog tias muaj yam no yom, yus tuaj txog ces yus mam paub tias muaj, ok. Ces nws muaj tag nrho yog yim yam yom, tab sis mas ok kuv mam hais rau peb mloog tias muaj dab tsi dab tsi na. Ces yam thib ib nyob rau teb chaws Meskas yom, teb chaws Meskas no yog ib lub teb chaws lawv siv txhua yam txawv tas, rau qhov no kuv tuaj txog no kuv tseem ngoo ngoo yom. Ces yog qhov tias lawv siv ib yam tias lawv siv hais tias yus luj yus hnyav npaum cas los yog txoj kev deb los yog hais tias hais txog tej niag no, ib yam tias ib hnub no sov los txias yom, lawv txawv tas li, ok. Ib yam tias example los yog tus yaj hais tias ib yam peb mus qhov no rau tom kuv tus phooj ywg lub tsev yom, nws muaj li, lawv tej thaum lawv tias 5 mais no ces 1 mais ces twb muaj li 1.6 kilometer lawm yom, ces 1 mais no ces nws noj ntau zog kilometer na, ces tej thaum ces lawv tias muaj qhov no pem 30 tawm mais los yog 50 tawm mais no ces koj yuav tsum xav tias o yog 50 tawm mais ces kilometer nws npaum li cas lawm no, ok. Ho tsis ntawd los lawv koj mus luj koj los koj tias ib yam kuv tias kuv muaj li 60 kilo no los yog koj muab, lawv muab ua tias pound no ces twb muaj 100 tawm pound lawm tej no, ok. Thiab lawv tsis hais tias kuv siab npaum no centimeter no, lawv tias kuv siab npaum no feet, npaum no foot no ces kuv tias cas teb chaws Meskas ces nws cia li txawv tas qhov no tab sis nws yeej muaj nws qhov los tias vim cas lawv ho siv no tab sis mas ok kuv tsis muaj sij hawm tias kuv hais qhov tshiab lawm, ok. Qhov thib ob ces nyob teb chaws Meskas no lawv tsis muaj chaw muag khoom ntawm ntug kev ib yam tias, ib yam teb chaws Nplog tias yus tsaus ntuj no yus saib saib plab tias o kuv tawm pas sab nraud kuv pais noj qhov piaj, kuv pais noj fawm los yog kuv pais yuav ib qho nqaij npua ci los kuv pais yuav ib qho tas noj no, ok. Teb chaws Meskas ces nws tsis muaj li ntawd es yus heev qhis no yuav pais yuav ib teg fawm los los yog pais yuav nqaij npua ci los koj mus yuav tej yam qhab noom dab tsi noj ntawm kev, rau qhov tias kuv yeej nkag siab tias tej zaum yog qhov tias lawv xav kom nws muaj credit thiab kom nws huv, rau qhov tias tej thaum yus muag khoom ntawm kev ces muaj paug pa av tej ntawd los cas yom, ces yog koj yuav ua tej yam khoom koj muag ntawm kev ces yuav tsum yog koj muaj credit tiag tiag koj thiaj li, los yog yus muaj ntaub ntawv tso cai. Kuv tsis paub tias lwm lub lav yom nyob yav qab teb sov sov saib lawv puas muag khoom ntawm ntug kev yom, thiab kuv xav tej zaum ib qho lawv tsis muag los tej zaum ntawm Minnesota no thaum lub caij no ces no no ces yus yeej muag tsis tau khoom ntug kev thiab, ok. Ces kuv xav tias yam ces ntawm no ces tsaus ntuj koj yuav mus nrhiav tsis tau li ntawd, ok. Ces txog qhov ces ho los mus tauj rau qhov thib peb hais tias thaum lawv tsis muag khoom ntawm ntug kev lawm no ces txhua yam ces koj laib mus yuav hauv lub supermarket los yog hauv lub qhov chaw lawv muag yom, ces yog li ntawd ces thaum yus mus yuav ces txhua yam ces nyob hauv tub yees tas li xwb, nyob hauv lub freezer yom, ces koj mus ces koj yuav qaib koj yuav ntses yuav dab tsi los nws khov tag yom, ces koj yuav tau los ces koj yuav tau tus khov khov li koj mam coj los tso, koj mam coj los cia ib hmos tej no ces kom tej nab qob ntawd yaj tag los yog cov ice ntawd yaj tag yom, ces koj thiaj tau ua tau noj yom, rau qhov tias teb chaws Nplog mas ib yam tias thaum kuv nyob tid mas ib yam kuv xav noj ntses ces kuv mus tom tab laj ces kuv cia li mus ces tus ntses ciaj ciaj ces lawv ntes tus ntses ciaj ciaj rau yus thiab yus xav noj qaib los tus qaib tseem ciaj ciaj. Tej zaum teb chaws Meskas lawv tsis nyiam muab tej tsiaj tsim txom lawv tsis xav pom thiab no, ok, ces lawv thiaj li tsis nyiam ua li ntawd ces koj yuav ces koj yuav tus khov khov xwb, ok. Qhov thib plaub yom, qhov thib plaub ces hais tias teb chaws Meskas no, qhov no kuv tsis tau hnov neeg hais thiab, teb chaws Meskas ces ib yam tias raws li kuv pom yom, kuv pais lawv cov tsev ces tej thaum ces lawv muaj ib tug kev dej xwb tab sis lawv muaj qhov tso dej sov thiab tso dej txias, ho tej lub tsev no mas lawv muaj ob tug, ok, lawv muaj ob tug ces lawv muaj ob tug tso ob qhov chaw tso no yom, ces nws mam los tshwm rau qhov saud, ces nws mam tawm dej. Nej puas nkag siab rau qhov tias nej mus tom tej lub hotel los yog tom hoob ham yom, tej thaum yus muaj qhov chaw tso dej sov dej txias yom, ces txhua lub tsev teb chaws Meskas ces lawv muaj li ntawd lawm. Ces sometimes tej thaum kuv mus kuv tsis nco qab, noob sij hawm yom, ces kuv tsis nco qab ces yus tso tus kev dej na yus mus tso ncaj qhov sov na ces muab yus kub tes. Kuv twb ua ntawd ob peb zaug, ok, tej thaum koj tsis nco qab ces koj tso ncaj dej txias ces tus txias koj sab tes, tab sis kuv nkag siab tias ntawm qhov ib yam peb nyob no ces tej zaum kuj yog ib qho tias teb chaws vam meej thiab ho ib qho los tej zaum kuj yog lub caij ntuj no ces nws no no yom, ces yog koj tsis muaj ob qho dej ntawd tso ces tej thaum ces no dhau ces yuav siv tsis tau dej, ok. Kuv tsis paub tias nyob rau yav qab teb teb chaws Meskas qhov sov sov seb lawv puas muaj ob tug kev dej no yom, tab sis mas teb chaws Minnesota ces kuv pom ntau lub tsev kuv pais ces yeej muaj ob tug kev dej. Ces muaj ob tug kev dej lawm no ces qhov thib tsib ces ho hais tias ho muaj ob lub qhov rooj thiab, ok. Teb chaws Meskas no ces ib yam tias koj mus tom niag supermarket los mus tom tej tsev los nws yeej muaj ob lub qhov rooj, qhov tias thaum koj pais ces lawv koj qheb ib lub kiag ces koj nkag pais ces koj rov qab qheb ib lub ntxiv koj thiaj nkag mus tau hauv yom. Ces koj mus yuav khoom tej ntawd los yeej muaj ob lub qhov rooj li os. Ntawm peb lub tsev kag los yeej muaj ob lub qhov rooj yom, kuv kuj tsis paub tias yog vim li cas lawv ho nyiam ua lub qhov rooj ntawd thiab. Tab sis mas Yam kuv tseem nug nug kuv tus partner, kuv tus hlub nws tias, o, tej zaum lawv tsis nyiam kom cua nkag yus lub tsev los yog tej thaum yus nyiam los ces yus hle khau tej ntawd los yog yus tso khoom yus mam nkag tsev yom, ces lawv nyiam ua lub qhov rooj. Ces teb chaws Amelikas ces tsis zoo ib yam li peb lub teb chaws Nplog es tias nws yuav, koj teg koj nkag kiag ces cia li nkag tau mus hauv tsev, ok. Qhov thib rau ces teb chaws Amelikas no lawv cov fais xim daj daj yom, lawv cov fais xim daj daj. Kuv siv ntawm no ces peb twb siv lub fais daj daj thiab, ok. Ces tej thaum ib yam koj pom tias koj tias, ua cas lawv lub fais los yog tias cas lawv, ua cas lawv nqaij dawb mos luaj li, tab sis qhia nej ib qho yog peb cov fais teb chaws Amelikas no nws daj daj yom, lub teev na, ok, nws daj daj ces thaum koj thaij rau koj xov tooj koj thaij video ces nws daj daj ces nkaus yog koj dawb hwm tsawv ces ua rau yus cov nqaij liab liab ces nws nkaus yus ib tug neeg dawb dawb mos mos no, ok. Tab sis tej zaum peb kuj tsis dawb npaum ntawd thiab, tab sis yog qhov tseeb yog cov fais pab peb xwb ces thiaj ua rau nkaus yus nqaij dawb mos xwb, ok. Rau qhov peb nyob Nplog teb peb tsis nyiam siv cov fais daj daj no, nkaus peb thaum ub mas thaum ub kuv tseem me nyuam yaus mas nkaus peb siv os, tab sis nkaus nim no peb los los ces peb tsis tshua siv cov fais daj daj ntawd na, peb siv cov fais xiav xiav xwb, ok. Qhov thib xya yom, qhov thib xya nyob teb chaws Amelikas no ces kuv tuaj ntev mus no ces ntshe kuv pom motorcycle ib yam tsheb cav ntshe kaum tawm lub tej xwb, ok. Ces ob hnub no ces twb tsis pom li os, nyob teb chaws Amelikas no ces koj mus cov tsheb tej ntawd ces tsis muaj tsheb cav na, ib yam tias ntawm peb tsev neeg no peb muaj xya yim leej los yeej muaj xya yim lub tsheb li os, ces ib leeg ib lub tsheb li na. Ces rau qhov teb chaws Amelikas mas koj yuav khoom no nws yooj yim yom. Ib yam tias koj yuav lub tsheb no los koj muaj ib phav xwb los koj yeej mus phoj tau, ib yam tias koj yeej them ua hli tau lawm yom. Los yog tej xov tooj tej computer no ces yog koj xav yuav ces koj ua hauj lwm ib ob week xwb los koj twb yuav tau yom. Ces zoo nkaus li lub motorcycle ces nyob teb chaws Nplog ces thaum ub peb yuav ces nws qhuav yog 10 lab los kaum tawm lab tej no, 20 lab no xwb ces nws qhuav yog li, tej zaum nws qhuav yog 1000 dollar los yog 1000 tawm, tej thaum twb tsis ntau 1000 yom. Ces zoo nkaus li kuv tsis paub thiab tab sis ib qho tej zaum yog ntawm Minnesota no nws no no na ces thiaj li tsis caij motorcycle, tsis paub tias yav qhov chaw sov sov thiab lawv puas caij yom. Kuv mas kuv twb tseem xav caij motorcycle rau qhov tias tej thaum yus mus tom tab laj yus mus ze ze li ib ob nas this xwb no ces yus xav caij tsheb motorcycle pem tsuag tsuag lawm rov qab los, rau qhov tej thaum koj caij tsheb loj pem ces twb tsis muaj chaw nres tsheb thiab. Qhov thib yim ces nyob teb chaws Amelikas no mas lawv tsis tshua nyiam ib yam peb nyob Nplog teb mas peb tej thaum peb yuav khoom mas peb pheej npav lub tias koj them kiag tag nrho, them kiag tag nrho, ib yam yuav xov tooj los npav them kiag tag nrho, yuav tsheb los them kiag tag nrho xwb yom. Tab sis teb chaws Amelikas no ces lawv tsis nyiam them ib yam ntawd thiab, txawm koj them ntawd los yeej tsis zoo rau koj thiab yom. Ces lawv muaj qhov tias yog koj muaj koj cov nuj nqis ntau ntau tab sis yog koj them tau koj cov nuj nqis no ces nkaus koj qhov credit zoo thiab koj, lawv thiaj tias koj yog ib tug neeg muaj nuj nqis, koj muaj peev xwm them tau nuj nqis na, ok. Ces lawv tsis tshua nyiam them khoom ib thib tag nrho, koj mus yuav tsheb yuav tsev tej ntawd los tsis yog teg tag nrho ib yam nyob teb chaws Nplog, peb yuav tsheb ntawd peb yuav 30 tawm phav, 50 tawm phav los peb ib thib teg tag nrho xwb. Yog tias li ntawd ces Nplog thiaj hais rau peb cov Hmoob tias Hmoob mas Hmoob muaj nyiaj no yom. Ces qhov no ces kuv xawm ib qhov ntxiv ua qhov thib cuaj, ok. Qhov thib cuaj ces yog qhov tias teb chaws Amelikas no ces tej zaum yog lawv pua kev huv huv tsis muaj av yom, ces koj mus hais ntawm peb tej tsev kawm ntawv, tos airport, tos chaw tshav nyooj hoom, ntawm tej tsev tej ntawd los feem ntau ces lawv yeej muab kav pem, lawv pua kav pem ib yam lawv muab pua, lawv muab pua tag li na. Lawv muab pua ib co ntaub mos mos rau hauv, ok. Teb chaws Nplog ces tsawg qhov chaw kuv thiaj pom lawv pua no xwb os. Yam nyob ntawm cov tsev zoo zoo thiab tos airport ib yam tos tshav nyooj hoom ces lawv kuv thiaj pom ib txhia tej qhov chaw thiaj pua xwb yom. Ces tau ib qho yog peb teb chaws Nplog nws muaj muaj av ces lawv tsis nyiam pua, tab sis teb chaws Amelikas ces lawv tej tsev tej txaj tej ntawd koj pais lawv tej tsev ces lawv yeej pua kav pem ib yam lawv hais pua ntawd tag ces koj mus ces yus mus kev tsis nrov thiab yus mus kawm ntawv tej los tom tej tsev kawm ntawv pua ntawd koj mus kev tsis nrov thiab zoo nkaus li nws huv huv no yom, ces koj ntxuav tsis tau lub tsev os, ces yog koj tu koj tsev ces koj nqus xwb, ok. Ces cov khoom cov tau ces muaj no xwb, ok. Ces yog tias leej twg tshuav qhov twg tias o, tshuav qhov no thiab ne no los nej ho comment, ho yog tias nej tias o yog kawg qhov ko teb chaws Nplog tsis muaj thiab no los nej kuj tias ok koj hais yog thiab mas. Yam ces ua tsaug nej sawv daws los koom kuv qhov video no thiab, ces vam thiab cia siab tias peb mam sib ntsib rau qhov clip tshiab es nej tseem caum saib kuv thiab, ok. Bye bye.